¿Cómo están? Muy bien, gracias. Soy el oficial Malacara de la Policía Municipal de aquí de Arteaga. sí. ¿Quién es el líder del grupo? Pues es que no hay líder, Pues somos venimos familia. Entonces me acompañan todos. Está prohibido encender fogatas y acampar en este predio, es prohibido. Está prohibido. Entonces, ¿me acompaña una sola persona o me acompañan todos? Como ustedes quieran. Ok, pero O si la pagamos, No. ya. sí, Hay una persona que está denunciando. De hecho, ya lo subieron hasta las redes sociales. Entonces, alguien me tiene que acompañar. Decía si quién. Presta para sacar gráficos, pareja. Pues Decía por si la. quién. sí. Y Alguien. una duda, es que cuando Deme. llegamos había más personas que estaban esperando permitido. Ya habíamos Hazte la retirado a la compañera. gente. Ya habíamos retirado a la gente. ¿Sí? ¿Ya sacaste gráficos? Hazte para uno. No sabíamos. Alguien. Estaba Ustedes la... decidan quién. Para no me los quiero llevar a todos. Porque hay niños y a los niños los tendrá que poner el del DIF. Los tendrá que mandar a la PRONIF. Entonces alguien decida si quién y me acompaña. Pero entonces ya no hay, o sea, aquí no se puede acampar. No, no está permitido. Y Lo sobre que están todo, haciendo. sobre Sí. todo la fogata. fogata. Ahí está penado. Ven, déjame te digo. Ah, ok, es que no sabíamos. Sí. Pero igual, digo, No, sí, es que de todavía hecho más, hay ¿Hay letreros? letreros que, de hecho, deben de saber que en la sierra está prohibido una fogata. Aquí en cualquier tierra. sí.